วันนี้พามาเช็คอินยอดนิยมของเชียงใหม่ วันนี้ที่พามาเป็นคลองแม่ข่านะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลลอยกระทงหรือยี่เป็งนะคะ ก็จะมีการประดับดอกไม้ไฟต่างๆ นะคะ Chi teˇ hkui le, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo guˇ kuiˬ awˬ ti awˬ meh bvuhꞈ ve teˇ kaˬ le, คลองแม่ข่า k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo laˬ law k'o, shu awˬ ha ca htaw laˇ le, ca เช็คอิน la maˇ jaˇ ve awˬ ti teˇ kaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh le chi teˇ ceuˬ kaꞈ ลอยกระทง pawehˇ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ kiˇ shawˍ ve le suhˉ viˆ maˍ viˆ maˇ k'oˆ, hk'e te leh aˬ miˍ teˇ hpaˍ le, awˬ kiˇ shawˍ ve nyi sha jaˇ ve yoˬ. Taˇ vaˇ htaˇ law k'o, chaw tuˉ k'o hk'e tawꞈ maˇ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o gawˬ e te leh le, คลองแม่ข่า k'oˆ ve chaw kaꞈ, Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo le chaw, ngaˬ hui naiˉ baꞈ shaˉ awˬ hawˉ cawˬ ve le, chi teˇ ti awˬ hk'aw lo chaw ca guˇ la awˬ ha ca htaw la ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Ceˇ maiˍ awˬ ca guˇ la k'o, teˇ hpaˍ law k'o le awˬ ti chi ve awˬ hk'aw lo ca เช็คอิน la ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ awˬ kiˇ shawˍ ve daꞈ jaˇ le awˬ ha htaw kuiˬ, กาแฟ dawˬ kuiˬ, g'aˇ jehˇ kuiˬ naˉ taˇ vaˇ k'o mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o tuˉ k'o le gawˬ e te leh aˬ miˍ awˬ g'euˆ ba ba te leh daꞈ jaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ haw ve kaꞈ cawˬ ve le chi คลองแม่ข่า k'oˆ ve yoˬ mehˍ. วันนี้พามาเช็คอินยอดนิยมของเชียงใหม่ วันนี้ที่พามาเป็นคลองแม่ข่านะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลลอยกระทงหรือยี่เป็งนะคะ ก็จะมีการประดับดอกไม้ไฟต่างๆ นะคะ Chi teˇ hkui le, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo guˇ kuiˬ awˬ ti awˬ meh bvuhꞈ ve teˇ kaˬ le, คลองแม่ข่า k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo laˬ law k'o, shu awˬ ha ca htaw laˇ le, ca เช็คอิน la maˇ jaˇ ve awˬ ti teˇ kaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh le chi teˇ ceuˬ kaꞈ ลอยกระทง pawehˇ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ kiˇ shawˍ ve le suhˉ viˆ maˍ viˆ maˇ k'oˆ, hk'e te leh aˬ miˍ teˇ hpaˍ le, awˬ kiˇ shawˍ ve nyi sha jaˇ ve yoˬ. Taˇ vaˇ htaˇ law k'o, chaw tuˉ k'o hk'e tawꞈ maˇ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o gawˬ e te leh le, คลองแม่ข่า k'oˆ ve chaw kaꞈ, Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo le chaw, ngaˬ hui naiˉ baꞈ shaˉ awˬ hawˉ cawˬ ve le, chi teˇ ti awˬ hk'aw lo chaw ca guˇ la awˬ ha ca htaw la ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Ceˇ maiˍ awˬ ca guˇ la k'o, teˇ hpaˍ law k'o le awˬ ti chi ve awˬ hk'aw lo ca เช็คอิน la ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ awˬ kiˇ shawˍ ve daꞈ jaˇ le awˬ ha htaw kuiˬ, กาแฟ dawˬ kuiˬ, g'aˇ jehˇ kuiˬ naˉ taˇ vaˇ k'o mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o tuˉ k'o le gawˬ e te leh aˬ miˍ awˬ g'euˆ ba ba te leh daꞈ jaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ haw ve kaꞈ cawˬ ve le chi คลองแม่ข่า k'oˆ ve yoˬ mehˍ.